Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe taoh wo nrao nai ye nuh khna aini mkla wo je lama nrao nai ye nuh tongmo. Bo lama ong ha, bo khe Tripura bai Mizoram thaohnaima highway ta se snam ye tong yagmo. Khe bo lama khe Jampui ni Banghmun dei khe baikhlai bi ye, Thumlai, Damdoi, Simlong, abo dei khe ye laiso phai ou bo lama, bo krunglaimo khe, khe Simlong ching yo khe yakkhrai dei bainang khe Mizoram ong ye thanng ou. Khe bo dei khe pa ou, khe taoh wo je nrao nai ye nuh tongmo jang bo tola, jang khaoh bai khe Jampui Haduma kasanangmo lama se, akhe tre jang khaoh bai khe bo Simlong thanngsamo, Simlong, akhe Simlong bai khe ajang tre New Eden, Matmo Mizoram abo dei khe thanngsamo lama se, bo lama khe lama kta totally paisouh ya khou. Khe lama le kta le hing yagnaima le kroi, are pho bo highway ni khe ye samung tangmo, bo ma khe kta hing ye chung samai ou. Khe lama le chung achai ya kho ni skang ching yo, taing le taing yagmo se lama le, himba arpho tini last hing ye pho chini Bru tongmo zaga mi, tini last hing ye pho itsoling jora pho kama khe ong ya khou, akhe lama pitch ongnaima rao kma rao le imang ni kau skhou taoh pho, bo pho pitch de ong no ong ya samai ya khou, taoh suh jora wo le arpho je chadei gari phaimai dei jora le, thanng phaimai dei jora wo le khe ye tong yag ou, akhe tre buskang wo bo lama rao paisouh ye thanng mi ha sing khe, kaham khe no bodei no sa pho no sampha ou, Aizawl thanngnai, Mizoram ha nai pho no bo lama dei no betha sa pho no sampha ou. Khe abo ni baoh panda wo bo lama ni bsing yo taoh wo construction pho no paisouh ya khou, lama snam ye tongmo, brao je project lanai rao brao pho no bo samung tangpai ya khou, akhe tre bo ni bsing yo tourist pho no tang ye tong yag ou. Ta nrao no ang phnuh ye ri nai buskang wo. Khe tourist bo lama jang jang kchar Simlong pho souh ya. Akhe Thumlai ni khe bo laibi ye phaimo ha, Thumlai, Damdoi, Damdoi bai sampha nai Simlong slái khe. Abo dei khe ye keha tourist snam ye tong yag ou, nrao no ang phnuh ye ri nai. Aro chini Bru tongmo ong khe nrao no Kaubru bai srai srai khe ye kauma rao pho no salai ye sung ye khnari nai, brekhe brekhe samung raisalai pai ye tong, akhe brephuh ching raisalai, brephuh pai nai, abo joto suh rao no khe nrao nai ye tong di. Bo je taoh nrao nai ye nuh tongmo ha, bo khe tourist hing ye sa yag ou, tourist ta, nrao no ang sisa background phnuh ye ri nai. Bo nrao nai nai di, bodei khe tong ou. Tourist ta paisouh ya khou, taoh wo construction tong ou. Khe abo ni baoh panda wo, कोई भी नहीं है, local आदमी कोई नहीं है। चला गया सभी। Brao Kaubru mchi ya, abo ni baoh panda Hindi bai. हाँ, ये क्या बना रहा है? ये तो टूरिस्ट जैसा है। टूरिस्ट है? अच्छा, अच्छा। ये का, मतलब कितना साल के अंदर ये कंप्लीट होगा? कितना साल के अंदर? ये तो 3-4 महीने का अंदर कंप्लीट होगा। 3-4 महीने के अंदर। आप लोग शुरू करते हुए कितना महीना हुआ? अभी हम लोग शुरू करते हुए 1 महीना जैसा हो गया। 1 महीना जैसा हो गया ना? पहले तो 6 महीना बंद हुआ। अच्छा, अच्छा। पहले तो बारिश के लिए। तो अभी मतलब लगभग कितना महीने के अंदर ये कंप्लीट हो सकता है आपका हिसाब से? क्या कुछ बता सकते हैं? 1-2 महीना। 1-2 महीने के अंदर हो जाएगा ना? हो जाएगा। एक्चुअली ये क्या है, टूरिस्ट है या और कुछ है? टूरिस्ट। टूरिस्ट है। अच्छा। Khe nrao nai nuh khna tourist hing sa ou, brao pho samung tang tong, tre nuh kha talha talni ni bsing yo complete ong nai hing ye sa ou. Hing khe boro chini local ni brouh kroi, Bru kroimo ni baoh panda Kaubru bai khe kauma salai mai ya, brao khe phathar ni brouh mi Hindi ya khe mchi ya tong ou. Khe arphuh nrao nai tong di. Okay, thank you bhaiya. Khe bo ong ha tourist ta, Jampui ching yo phaikhlai ye Simlong dei ya khe khe Mizoram thanng ou, bo lama wo nrao malai nai, Thumlai kma kmolai bi khe, boro tong ou, jang bo nrao no phnuh ye ri nai, lama kta tong ou. Khe bo tourist pai khe khna nrao bo phai ye visit khe phai di, je nrao nai ye tongnai rao, bo ong ha Simlong, nrao Simlong hing khna khna Longkai ni bsing yo, Longkai sahka, je Longkai tongnai rao le si nai, arphuh tre tre chini Tripura bsing yo, Assam, Mizoram tongnai nrao joto le sipai yag nai bo lama. Actually bo lama no joto ni baoh ye shortcut ong nai pai ha sing khe, bo lama Tripura ni ching yo Mizoram thanngnai ni baoh panda pho no bo lama bethe shortcut se, bodei lama ham ye pai thanng sing khe, bethe bara khe ye daiphroi phuh da souhmai nai. Khe bodei khe tong nrao nai nuh khna taoh wo jora wo mungha pho nung ya khou, itsoling pho khe ya khou, akhe pitch rao ma rao pho nung ya khou, boro wo. Taoh wo construction pai ya khou, lama ni je samung pho se paisouh ya khou ong ye tong ou. Khe lama ktor rao pai ye thanng sing khe bethe tongthaoma khe ong nai bo lama dei, akhe skang skang khe nrao si ou. Aizawl wo thanngnai asing khe jang Damsora Kahmon dei khe bah ye thanng ou, ya khe bo jang bo Jampui Konpui dei khe kting ye ma thanngpai ou. Aizawl wo thanngnai asing khe himba bo lama complete ongpai ha sing khe taoh pho no phai ye tong ou, gari le thanngphai no ong ye tong ha, taoh jora pho, mami khe gari le hahlai palai le ong tongmai ha ba. Khe arphuh tre lama taohsa hamphuh le, bodei se phainai bangkuh wa nung hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda nrao lama kta rao nuh ye brekhe ye ong ha, akhe bo lama rao no daiphroi phuh pai ri pai ha sing khe nrao le berai de tongphai ni mchu, nrao comments dei khe siri di. Nrao joto ni jan jan ni choungmo nrao comments dei khe siri nai ta pho di. Tre nrao no ang jang lama rao le phnuh si ya, khna ang slah mi ha sing khe berai ye phnuh ni choung nai jang. Nrao nai nuh khna, bo thangsamo lama khe bo khe Simlong thangsamo lama se, akhe jang ongklau phai ha sing khe, bo khe bo, jang khaoh bai khe bo Jampui thangsamo lama, Jampui Kanchanpur khe ongnang ha, Jampui Haduma kasamo lama, khe jang khaoh bai ni khe taingsamo, bo jang khaoh bai khe Simlong, akhe Mizoram baihmo ha Simlong no, bo lama le last kathaohmo, Simlong jora khe Longkai Yakkhrai malai nai, Longkai Yakkhrai souh ha sing khe, Longkai Yakkhrai bai khe Mizoram se tha. Khe nrao joto si ou Longkai se Mizoram bai border mo ni baoh panda wo, Longkai wo jana baih thanng khe Mizoram, jana phai khe Tripura se. Khe bodei no tini ni video le maha kroi, nrao no sisa lama kta rao, akhe bo lama ni bsing yo le tma tma samung tangphi tong yag, abo rao sisa nrao no phnuh ye ri mi se. Akhe abo ni baoh panda wo tini ni video le chung baso no kathaohlaigra na, uchih malai phi nai nrao bai buskang video, bodei bodei video kta wo. Khe nrao joto video no raisa mo ching kathaoh yang jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang ha.